Kristu pø̀ng vdùng taq kèní shóngshø̀ng we pèmè nv̀mchv̀ng rì, dìní nø nøngmaq kv́mshì we ang cǿngcèrì shvngbe dvpvt vpǿ we angni ìe. Cv̀nshé we lvbán vbì ni ìe. Dv̀nshv́nò jàdv̀m dèní jí wa we angni, Holy Thursday wa we angni ìe. Dìní nøngmaq noqgú we rvtø̀ taq Yesu nvng lv̀mborì lv̀ngdø̀m v́mpà v́mbon shvlē bóy wa we bóy kaq dìní wa we tvrà v̄le. Nv̀mni nø cv̀nshé we lvbán pvngà ni Yesu wulgvng yv́ng shì we angni ìe. We angni shvni mvhøq dvgvp Yesu nø lv̀mborì nvng shvlē bóy lv̀ngdø̀m v́mpà v́mbóy waò wa mekaq dìní nøngmaq wa we tvrà v̄le. Wedø tiqchá dìní nø Yesuí lv̀mborì kaq angmaqó hí zálpàò wa we bóy gø ìe. Yesu nø lv̀mborì 12 gǿó hí kaq tìí zálpàò. Wemèpvng angó bvlaqí shøqpàò wa we bóy gø dìní nøngmaq wae. Wedvt nø dìní noqgú we rvtø̀ taq nøngmaq nø saqré 12 gǿ cā nò nø angmaqó hí kaq zá rò tvrà v̄le. Wemekaq dìní nøngmaq wa we tvrà v̄le. Wedø tiqchá Yesuí lv̀mbo 12 gǿó hí zá rò mèpvng kadø cø̀nòma wa nø, namaq vkàngpè svra pèí yadø waò í nìnø namaq gø wedø cv̄nshìlv́m dvpvt íe wa nø dìní ó mungkà Yohan lèga 13 tut 1 ciq taq kèní 15 ciq yv́ng Yesuí cø̀nò tvrà tá lúnshì we tvrà íe. Vkàngpè nø kø̀mcøp we gvray, vháng vtvng we gvray íe. Wedv́ngte vháng vtvng we kø̀mcøp we gvrayí nøngmaq mvkø̀m mvcøp we mvrà vl we ang cǿngcèrìó hí kaq zá rò wa í nìnø nøngmaq mvkø̀m mvcøp we ang cǿngcèrì nø tiq gǿ nvng tiq gǿ gvrayó shóngnøt taq kèní téwa dvzø̀mshú wáshì nø zónshìlv́m dvpvt Yesuí nøngmaq kaq ègōshà ni gø íe wa mekaq dvdvm lúnshà íe. Vcø̀m ciq yv́ng nø dìní nø Yesuí jø̀ngjǿng nøngmaq kv́mshì we ang cǿngcèrì kaq shóngnøt taq kèní zónshìlv́m vmíng vkv́ng èzíshà we angni gø íe. Wervt nø gvrayó shóngnøt taq kèní zónshìlv́m wa mí nø gvrayó vmíng vkv́ng íe wa mekaq nøngmaq dvdvm lúnshà íe. Wervt nø dìní nø nøngmaq cv̀nshé we lvbán vbì ni Yesu nvng lv̀mborì lv̀ngdø̀m v́mpà v́mbóy waò angni, Yesuí lv̀mbo 12 gǿ kaq hí zálpàò angni, Yesuí nøngmaq gvray ang cǿngcèrì shvngbe nø shóngnøt taq kèní tiq gǿ nvng tiq gǿ dvzø̀mshú bvnì wáshì nø zónshì we lv́m dvpvt vmíng vkv́ng èzíshà we cv̀nshé we lvbán vbì ni íe. We bóy kaq dìní nøngmaq wa we tvrà v̄le. Lv̀ngdø̀m nøngmaq noqgú dáng we rvtø̀ taq svbóy yv́ng vl we svbóy kínrì bvlaqni shvngbe kaq lùò tvrà v̄le. Wemí nø kapv̀n kaq dvdvm í má wa nø Yesu kaq pènla rìí tapò wa mè bóy kaq wemí kaq dvdvm we tvrà íe. Nøngmaq shvngbe kaq gvray laq èmà nò oqà.